Baiklah, kali ini saya akan mereview speaker dari Mifa soundbar tipe K3 soundbar. Lumayan bagus ya, dari desainnya lumayan unik ya. Ada LCD jamnya. Kalau kita lihat ini wattnya 10 watt, suaranya 40 mm speaker, sudah LCD screen, sudah ada alarm, sudah support Bluetooth 5.0, sudah support USB, micro SD dan AUX ya. Dan lumayan lengkap ya. Ini kemarin saya beli di online shop seharga 320 ribuan. Lumayan, dengan harga 320 ribuan kita sudah dapat speaker soundbar yang lumayan gede ya. Kalau nanti kita ukur ukurannya, kita coba buka dulu ya speakernya. Ini ada kartu garansi ya, kartu garansi resmi dari Mifa. Ini ada tutupnya. Ini ada speakernya, speaker. Ini ada audio jacknya, sudah dapat audio jacknya dari kotaknya. Ini buku panduannya ya, buku panduan cara menggunakan soundbar ini. Tidak ada lagi ya. Kita coba buka speakernya. Wow, lumayan keren ya desainnya. Ini ada satu speaker ya. Ini mungkin speaker juga ya. Ini ada LED untuk jamnya. Kita coba hidupkan ya. Kita coba hidupkan. Itu ada tulisan high. Ini ada LED nya, jam LED. Oh, lumayan keren ya desainnya. Sudah ada tombol alarm, tombol mengecilkan volume, membesarkan. Ini tombol pause, mode, dan ini tombol on off nya. Kalau kita lihat di sini sudah ada USB untuk micro SD, untuk AUX nya, dan ini untuk mencarger baterainya. Baiklah, kita coba sambungkan dengan HP ya, bagaimana suaranya, apakah cukup bagus. Kita sambungkan ya. Ini udah terhubung ya, Mifa K3. Kita coba. Kita coba hidupkan lagunya. There's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your souls. We are heroes tonight. We
Baiklah, itulah suara dari soundbar Mifa K3. Menurut saya sih suaranya lumayan bagus ya, lumayan bassnya lumayan nendang ya. Suaranya juga besar, bisa dibesarkan melalui speaker ataupun handphonenya. Dan juga ada modenya untuk mengeset alarm. Ini mode Bluetooth, mode alarmnya ya. Di sini nggak tahu sih bisa diatur nggak jamnya, belum saya coba sih. Kita coba pakai audio jacknya ya, bagaimana suaranya, lebih besar atau sama saja, atau malah lebih besar menggunakan Bluetooth. Ini udah dapet chargernya juga ya, charger, udah dapat audio jacknya. We will fly above the sky. We are heroes Kalau menurut gue sih lebih bagus, lebih besar pakai Bluetooth ya dibandingkan menggunakan audio jack. Sangat kecil suaranya kalau menggunakan audio jack, sangat beda dengan menggunakan Bluetooth. Kita coba lagi nih menggunakan Bluetooth. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Waiting and always hesitating, kryptonite desire. Sangat jauh ya suaranya kalau kita menggunakan audio jack dengan Bluetooth. Kalau kita menggunakan Bluetooth suaranya lebih nyaring, lebih besar dibanding menggunakan audio jacknya. Itulah suara dari Mifa K3 soundbar ini. Gimana menurut teman-teman? Apakah lumayan dengan harga 320 ribuan kita sudah dapat soundbar lumayan gede sih, sekitar 1 kilan 2 kilan orang dewasa ya. Lumayan gede, dengan harga 320 ribuan kita sudah dapat soundbar dengan garansi resmi 1 tahun Mifa. Baiklah, itulah review dari Mifa K3 soundbar. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih.